Hola a todos, ¿cómo están? Bueno gente, pues hoy les vengo a enseñar aquí, como pueden saber, 99 noches en el bosque, cómo conseguir 17 diamantes gratis. Sí, como lo escucharon gente, 17 diamantes gratis les voy a regalar. Y de hecho ya tenía 25 y con esos 17, vean, me sobraron 3. Bueno, me tocaron uno en el cofre y me pude comprar la clase de médico, así que les voy a venir a enseñar como unos códigos por aquí. Primero vamos a venir acá y en la tienda de los de diamantes vamos a picar aquí abajo donde dice codes, aquí donde pueden ver, aquí venimos acá y aquí, ahí es donde les digo que la vamos a picar. ¿Ya vieron? Vamos a picar aquí y donde dice enter coder le vamos a poner after party, así, after party, como lo pueden ver. Les dejo aquí para que le tomen captura y le escriban y le picamos aquí y dice code existe. A mí me aparece eso porque ya lo reclamé, pero si ustedes ponen ese código van a ver que les van a dar 15 diamantes gratis. Ahora nos vamos a unir por aquí para enseñarles la otra forma para conseguir más diamantes gratis, 2 diamantes gratis. Ya lo reclamé yo también. Entonces vamos a ver. Empezamos por aquí, dice Survivor 99 Nikes, el ciervo, la cabra malvada. Equipaste la clase médico. Ya vieron que tengo 2 vendajes. Está muy chida la verdad la clase. Y pues ahora sí, es hora de cortar los árboles y tienen que tener la fogata mínimo nivel 2. ¿Okay? Ese ya está sacándole ese, sacando el este. Bueno, métanle a la fogata porque yo ya le prendí. ¿Está por aquí? Okay. Aquí está, ok, ya la mejoraron. Y como pueden ver, aquí está esta de pesca. Y nos vamos a meter por aquí y vamos a agarrar una caña de pescar. Después de agarrar la caña de pescar, vamos a venir aquí y vamos a empezar a pedirle ahí. Y cuando vamos a venir aquí al chat, le vamos a poner este código que está aquí, que tengo... Uy, no, creo que no puedo. Vamos a poner Jai Fishing. Jai Fishing. Fishing, no me acuerdo cómo se escribía. Fishing, algo así. Ajá, algo así. Fishing. Y después de eso, vamos a picarle aquí. Y nos van a dar 2 diamantes gratis. Nos los va a soltar de una. 2 diamantes gratis. ¿Quieres un pez? Oye, ¿por qué me dio un perno? Si siempre da un pez, ¿no? Ok. Pues nos vemos en el siguiente. Y espero que les guste este video para enseñar todo el video. Ok, mientras los demás ya salieron a explorar, espero que les haya gustado el video. Bye bye.